A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mbuo longc zoih cingx zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longc yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh buangh zuiz zorqv yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc, ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh, muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv norm dorngx, yiem naaiv norm deic-bung caux naaiv norm jiu-baang mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh doic yiem naaiv oc. Maiv gunv mbuo Iu-Mienh jiu-baang yiem Janx-Zei Guoqv fai yiem Janx-Taiv deic-bung, caux Janx-Laauv, Janx-Kaeqv deic-bung oc, mbuo sienx Ziouv nyei mienh oc, maiv gunv norm baav dorngx maiv maaih jiu-baang, norm baav dorngx maaih jiu-baang, bun mbuo lomh nzoih jorm hnyouv nyei oc, maaih jiu-baang mbuo jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Ziouv, lomh nzoih jorm hnyouv yiem jiu-baang fu-sux Tin-Hungh. Maiv maaih jiu-baang nyei dorngx, bun mbuo jorm hnyouv nyei longc hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac, zunh Ging-Sou nyei waac, doqc Ging-Sou nyei waac, longc ganh nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh gorngv waac, jiu tong doqc Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv gapv zunv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih mbuo dauh dauh se longx nyei fai orqc? Hnamv daaih mbuo yietc zungv yaac yiem longx nyei. Se weic Tin-Hungh ganh nyei en, Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx ndau wuov jiu tong orqc. Yie ganh yaac laengz zingh Ziouv dongh maiv nqemh yie bun yie maaih qangx duqv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih orqc, yaac maaih qangx fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, yaac maaih qangx duqv caux jienv mbuo Iu-Mienh duqv buangh doic, maaih deix qangx caux Iu-Mienh yiem wuov Janx-Zei Guoqv duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo hnyangx-hnyangx haih duqv buangh doic orqc. Maiv gunv haih hnyouv jangx taux nyei mv baac ziangh hoc nyei jauv, deic-bung nyei jauv bun mbuo nqaeqv jienv maiv duqv buangh doic. Mv baac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv jienv Ziouv nyei kuv fienx. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv jienv Ziouv nyei waac, bun mbuo haih muangx haiz Ging-Sou nyei waac, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung orqc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Oix gorngv taux ndau wuov Yesu hatc nyei waac, Yesu njaaux nyei jauv. Ih hnoi aengx gorngv nyei waac-beiv se gorngv taux Yesu gorngv, buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx se haaix nyungc ndiangx? Yiem Lugaa Sou 6 zaang 43 mingh taux 45 yiemc orqc. Yiem Lugaa Sou 6 zaang 43 mingh taux 45 yiemc. Mv daan yiem Lugaa hnangv, aengx maaih yiem Matv^taai Sou 7 zaang 15 taux 20, aengx taux 33 taux 37 orqc. Weic naaiv, naaiv deix i norm dorngx nyei yiemc Ging-Sou se dongh wuov diuh jauv-louc gorngv, mv baac porv mengh gauh muonc deix, yietc norm dorngx gauh muonc deix norm dorngx. Weic naaiv mbuo doqc nyei se yiem Lugaa Sou 6 zaang 43 taux 45 oc. Haaix dauh maaih Ging-Sou bun mbuo koi Ging-Sou lomh nzoih caux jienv doqc yietc duqv nyei orqc. Se gorngv maiv maaih yaac mv benx haaix nyungc, koi mbuo nyei hnyouv lomh nzoih muangx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ndiangx longx maiv ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx yaac maiv ziangh longx nyei biouv. Buatc biouv ziouc hiuv duqv biouv-ndiangx se haaix nyungc ndiangx. Mienh maiv mingh ndiangx-njimv gaeqv ngongh nyorx biouv, yaac maiv mingh njimv-mbiorqc gaeqv a'ngunc biouv. Kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih nyei se longx nyei. Mienh waaic mienh nyei hnyouv siou waaic nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih se waaic nyei. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Yiem Matv^taai Sou 7 zaang 15 taux 20. Oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo aqv. Ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv. Mungv longx njimv yaac maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Ndiangx longx ziangh longx nyei biouv. Ndiangx maiv benx ziangh maiv benx nyei biouv. Ndiangx longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx maiv haih ziangh longx nyei biouv. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv benx, zungv zuqc goix guangc buov douz. Hnangv naaic, meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv jaav douc waac mienh aqv. Yiem Matv^taai Sou aengx gorngv gauh muonc deix gorngv, se gorngv ndiangx longx ziouc ziangh biouv longx. Maiv benx nyei ndiangx ziangh biouv maiv benx. Buatc haaix nyungc biouv ziouc hiuv duqv benx haaix nyungc ndiangx. Meih mbuo naaic ndui naang-doqc nyei buonv aah! Meih mbuo nyei hnyouv waaic nyei mienh hnangv haaix nor haih gorngv kuv waac? Weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih nyei yaac longx nyei. Waaic nyei mienh siou waaic nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih nyei yaac waaic. Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai maiv maaih zuiz. Bun mbuo lomh nzoih aengx daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih mengh baeqc bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, hlo hlang jiex nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Hnamv yie mbuo wuov dauh Ziouv, korv-lienh yie mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou oc, bun yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx haih bieqc daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih lingh wuonh henv faaux daaih, bun yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo lingh wuonh haih fingx jiez daaih, bun yie mbuo haih sienx kaux meih Ziouv Yesu, bun yie mbuo sienx fim haih wuonv, maiv mbungh mbienv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Ziouv Yesu longc naaiv norm waac-beiv njaaux taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei waac? Se gorngv mbuo mangc naaiv yiemc Ging-Sou, Yesu longc ndiangx njaaux taux lingh wuonh nyei jauv. Yesu longc ndiangx-biouv beiv taux lingh wuonh nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo zoux nyei sic biux mengh mbuo nyei maengc. Yie hnamv daaih mbuo mouz laanh mienh buatc biouv ziouc hiuv duqv benx haaix nyungc ndiangx zeiz aqv. Jangx zuqc mbuo saau lomc nyei ziangh hoc fai maaih mienh muoz-doic haaix dauh zongh saau lomc, mbuo saau lomc nyei ziangh hoc mbuo gengh lorz maiv gaengh buatc ndiangx. Mbuo buatc biouv nzorng nzorng ga'ndiev mbuo hnangv nor, o, mbuo buatc biouv, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv, o, naaiv se maiv mong biouv. Mv gaengh buatc maiv mong ndiangx, mv baac mbuo buatc ninh nyei biouv mbuo zieqv duqv gorngv, naaiv benx maiv mong biouv. Liuz se gorngv mbuo mangc wuov nyungc biouv, mangc liuz biouv mbuo ziouc buatc hiuv gorngv, o, naaiv nyungc maiv mong biouv fai naaiv nyungc biouv naaiv dongh haaix nyungc kuv nyei biouv fai ndau wuov mv kuv nyei sui nyei biouv. Mbuo mangc ninh nyei biouv mbuo ziouc hiuv duqv ninh nyei ndiangx benx ndau wuov cuotv sui nyei biouv fai benx ndau wuov zienh maiv mong fai zienh biouv fai hieh biouv. Mbuo buatc ninh biouv mbuo ziouc zieqv duqv, zeiz nyei fai? Yie hnamv daaih mbuo mienh muoz-doic maaih ziex dauh yaac hnangv naaic, yaac hiuv duqv nyei. Mbuo buatc biouv, mbuo saau lomc mbuo mingh buatc biouv mbuo hiuv duqv maaih ndiangx, ninh nyei ndiangx se haaix nyungc. Yesu longc ndiangx beiv taux lingh wuonh nyei jauv. Yesu longc ndiangx njaaux taux lingh wuonh nyei jauv. Yesu longc ndiangx-longx beiv ndiangx-waaic, longc ndiangx-longx caux ndiangx-waaic njaaux. Ndiangx-longx cuotv biouv longx, ndiangx-waaic fai maiv benx nyei ndiangx cuotv maiv benx nyei biouv. Nqimh mbiorqc maiv haih maaih a'ngunc biouv longx nyei zeiz nyei se. Weic naaiv Yesu longc naaiv deix waac-beiv njaaux zuangx mienh, njaaux taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, gorngv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo zoux nyei sic biux mengh mbuo nyei maengc. Mbuo zoux cuotv nyei jauv biux mengh mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih nyei, yiem mbuo nyei hnyouv ndo nyei gu'nyuoz maaih haaix nyungc ninh biux mengh cuotv yiem mbuo zoux cuotv daaih nyei jauv. Weic naaiv mbuo zoux cuotv daaih nyei jauv biux mengh dongh mbuo maaih nyei yiem gu'nyuoz maaih haaix nyungc. Mienh haih bieqc hnyouv mbuo nyei lingh wuonh, bieqc hnyouv mbuo nyei ziangh maengc, buatc mbuo zoux cuotv nyei jauv ziouc zieqv duqv wuov dauh se hnangv haaix. Hnangv mbuo zieqv duqv ndiangx nyei biouv, mbuo ziouc zieqv duqv gorngv wuov diuh ndiangx se hnangv haaix, weic zuqc mbuo buatc ninh nyei biouv cuotv daaih benx haaix nyungc biouv, ninh nyei biouv hnangv haaix, mbuo ziouc zieqv duqv naaiv zungh ndiangx, naaiv nyungc ndiangx se benx ndau wuov haaix nyungc biouv nyei ndiangx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv Yesu longc naaiv norm waac-beiv hungh hec nyei bieqc hnyouv, hungh hec nyei njaaux mbuo taux ndau wuov Giduc mienh nyei ziangh maengc oix zuqc hnangv haaix nor ziangh biouv, oix zuqc hnangv haaix nor bun mbuo nyei maengc doix Ging-Sou nyei waac. Yesu njaaux nyei waac-beiv hnangv haaix? Yesu njaaux nyei waac-beiv longc ndiangx caux biouv. Yesu njaaux gorngv ndiangx-longx beiv taux haaix nyungc? Ndiangx-longx cuotv daaih duqv longx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx, maiv benx nyei biouv. Mbuo buatc biouv ziouc zieqv duqv ndiangx. Weic naaiv Yesu njaaux nyei waac, biouv biux mengh bun mbuo hiuv duqv ndiangx longx fai maiv benx. Yesu njaaux bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, sienx nyei jauv longx, mbuo oix zuqc biux mengh longx nyei jauv cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se longx, weic naaiv mbuo nyei ziangh maengc sienx liuz Tin-Hungh, oix zuqc biux mengh longx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih. Hnangv ndiangx longx nyei ndiangx biux mengh cuotv nyei biouv benx longx nyei biouv, maiv zeiz waaic nyei biouv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih Yesu zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo nyei maengc mbuo zuqc biux mengh Tin-Hungh nyei fiem-fingx, Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Maiv gunv maiv nzengc, mv baac oix zuqc goiv yienc tiuv hnangv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, biux mengh mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei maengc, zuangv mbuo sienx nyei jauv. Mbuo zoux nyei sic biux mengh mbuo nyei sienx fim caux mbuo yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih. Yesu njaaux se hnangv naaic. Yesu ziouc hnangv nor porv mengh. Yesu gorngv, kuv mienh beiv taux ndiangx-longx ziouc duqv longx nyei biouv cuotv. Weic naaiv kuv mienh zuqc zoux kuv sic. Yiem naaiv baamh gen haaix nyungc se kuv sic? Dongh Ging-Sou gorngv taux kuv sic nyei jauv. Kuv sic nyei jauv se dongh mbuo mouz laanh mienh bun Ziouv Yesu bieqc daaih yiem ninh nyei ziangh maengc, biux mengh zoux ei Ging-Sou nyei waac. Naaiv se kuv sic, ei Ging-Sou nyei waac. Zoux longx nyei jauv, zoux horpc Ging-Sou nyei waac, naaiv se kuv sic. Zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv, naaiv se zoux kuv sic. Weic naaiv, se gorngv mbuo biux mengh cuotv nyei jauv maiv benx nyei sic, bun cing gorngv mbuo sienx nyei jauv, mbuo maiv gaengh bieqc hnyouv fai mbuo maiv gaengh maaih longx nyei sienx fim. Mbuo biux mengh cuotv nyei jauv, biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih njaaux longc naaiv norm waac-beiv. Yesu nuqv jienv hatc yaac njaaux. Hnangv Matv^taai Sou gorngv, jaav nyei douc waac mienh, ninh mbuo se hnangv maiv benx nyei ndiangx. Ninh mbuo se benx mienh waaic mienh, beih zaangc buatc longx nyei, mv baac nor hnyouv ciouv haic, hnangv hieh juv nor. Yesu gorngv naaiv deix jaav nyei douc waac mienh se hnangv hieh juv, se hnangv ndiangx-waaic mv zeiz longx nyei ndiangx. Weic naaiv ninh mbuo maiv haih maaih longx nyei yiem ninh mbuo hnyouv cuotv daaih, maiv haih zoux longx nyei sic. Ninh mbuo nyei guv guaix, ninh mbuo zoux nyei jauv beih zaangc hnangv ba'gi yungh. Mv baac gu'nyuoz ndo nyei Yesu buatc, Yesu hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv nzengc. Weic naaiv maiv maaih haaix dauh haih bingx Tin-Hungh mbuox dauh dauh nyei hnyouv, dauh dauh nyei ziangh maengc oix biux mengh cuotv bun Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv gunv maiv duqv biux mengh cuotv bun baamh mienh mangc duqv buatc, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien Tin-Hungh buatc nzengc mi'aqv. Weic naaiv Ziouv Yesu hatc naaiv deix jaav douc waac mienh oix zuqc mbungh jienv. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo nyei ziangh maengc, mv zungx bun mbuo benx jaav nyei Giduc mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih se zien Giduc mienh fai? Fai meih benx jaav nyei Giduc mienh? Meih se zien, ndau wuov zien Yesu nyei sai-gorx fai? Fai meih benx jaav nyei sai-gorx? Zien nyei Giduc mienh biux mengh Yesu nyei maengc, biux mengh Yesu yiem meih nyei ziangh maengc. Zien nyei Giduc mienh zoux ei Giduc nyei jauv. Jaav nyei Giduc mienh beih zaangc laengz sienx Yesu, mv baac eix leiz zoux nyei sic hnangv baamh gen maiv sienx nyei mienh. Naaiv se jaav nyei Giduc mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, biouv ndiangx-longx cuotv longx nyei biouv, ndiangx-waaic cuotv waaic nyei biouv. Kuv mienh zoux longx nyei sic, mienh waaic mienh zoux waaic nyei sic. Weic naaiv Ziouv Yesu daaih gorngv, oix zuqc mbungh, oix zuqc simv nqoi jaav nyei douc waac mienh. Meih mbuo naaic ndui naang-doqc nyei buonv aah! Meih mbuo nyei hnyouv waaic nyei mienh hnangv haaix nor haih gorngv kuv waac? Yesu hemx naaiv deix jaav nyei douc waac mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv zeiz dongh ei Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Ih hnoi Ziouv Yesu oix bun mbuo benx zien Giduc mienh, mv zeiz oix bun mbuo benx jaav nyei Giduc mienh. Ziouv Yesu oix bun mbuo benx ndiangx-longx, benx kuv mienh, cuotv longx nyei biouv, zoux longx nyei sic. Weic naaiv ih hnoi se benx dongh mbuo maaih qangx duqv zaah mangc mbuo ganh nyei ziangh maengc. Mbuo samx mangc gaax, ih hnoi mbuo nyei ziangh maengc biux mengh mbuo nyei sienx fim nyei fai? Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo zoux nyei jauv, mbuo oix nyei sic doix Ging-Sou nyei waac nyei fai? Yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 19 yiemc, setv mueiz nyei hnoi oix taux. Taux setv mueiz nyei hnoi, haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv benx hnangv haaix nor, zungv zuqc goix guangc buov douz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ndiangx maiv benx nyei ndiangx, ziangh biouv maiv benx nyei biouv, taux setv mueiz nyei hnoi taux fatv nor, Yesu oix daaih nyei ziangh hoc oix zuqc goix guangc buov douz mingh, buov guangc mingh. Maiv gunv ih zanc maiv gaengh zuqc goix, mv baac taux maaih norm hnoi oix zuqc goix buov douz mingh. Weic zuqc ih zanc maiv gaengh goix weic bun meih fai bun yie, bun lungh ndiev mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Oix bun mbuo benx longx nyei ndiangx. Oix bun mbuo tiuv dongh mv benx nyei ndiangx benx longx nyei ndiangx, tiuv mbuo ganh nyei ziangh maengc, weic bun mbuo maiv zuqc goix guangc. Yiem Matv^taai Sou 12 zaang 36 taux 37 gorngv, Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux waac henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai maiv maaih zuiz. Longc mbuo zoux nyei jauv, dongh mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, taux setv mueiz nyei hnoi, Yesu oix siemv zuiz nyei hnoi, Tin-Hungh oix dingc dauh dauh mienh nyei maengc. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih mbuox mbuo gorngv, ih hnoi oix zuqc zaah ganh nyei ziangh maengc, oix zuqc mbungh jienv zaah mangc gaax, mbuo se benx jaav nyei Giduc mienh fai? Mbuo se benx zien Giduc mienh. Mbuo se benx dongh gan Ziouv Yesu, zien-zien sienx zaangc Ziouv Yesu wuov dauh Ziouv fai? Fai mbuo benx jaav nyei Giduc mienh? Fai mbuo gan jaav leiz? Mbuo njaaux zien waac fai njaaux Ging-Sou nyei waac? Fai njaaux mbuo ganh hnamv cuotv oix gorngv nyei jauv? Fai njaaux baamh gen nyei waac? O hnamv nyei mienh muoz-doic, zien Giduc mienh se kuv mienh, se benx ndiangx longx nyei ndiangx, oix cuotv longx nyei biouv, oix maaih longx nyei biouv cuotv yiem ninh nyei maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh maengc ni, mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic benx kuv sic fai? Fai mbuo zoux nyei jauv benx waaic nyei jauv? Se gorngv hnangv naaic, bun cing gorngv mbuo se mv zeiz zien Giduc mienh, mv zeiz zien ndiangx, mv zeiz longx nyei ndiangx, mv baac benx waaic nyei ndiangx, benx jaav nyei Giduc mienh, jaav nyei douc waac mienh. Taux setv mueiz Yesu oix goix guangc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Tov Tin-Hungh tengx meih caux yie ih hnoi bun Tin-Hungh nyei waac bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo zoux nyei sic biux mengh mbuo nyei maengc. Mbuo zoux cuotv nyei jauv biux mengh mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih se longx nyei. Mienh waaic mienh nyei hnyouv siou waaic nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih se waaic nyei. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih yaac gorngv cuotv wuov nyungc. Ih hnoi mbuo nyei hnyouv siou haaix nyungc? Ih hnoi mbuo nyei maengc siou haaix nyungc? Mbuo siou waaic nyei ga'naaiv, siou waaic nyei hnyouv fai siou longx nyei hnyouv? Mbuo nyei hnyouv buangv nzengc haaix nyungc? Buangv nzengc baamh gen nyei jauv, buangv nzengc zuiz nyei jauv, fai buangv nzengc Ging-Sou nyei waac, buangv nzengc Tin-Hungh nyei jauv? Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Taux setv mueiz nyei hnoi, taux ih jaax hnoi lungh ndiev maaih ziex nyungc daaih hoic mbuo nyei sienx fim. Maaih jaav nyei douc waac mienh bieqc daaih. Maaih jaav nyei leiz njaaux yiem jiu-baang fai yiem baamh gen yiem naaiv lungh ndiev, jangv jienv mingh, jangv jienv mingh. Yaac maaih jaav nyei leiz njaaux yiem internet. Maaih ziex nyungc dongh mbuo mangc buatc yiem naaiv baamh gen nyei jauv, maaih jaav nyei jauv camv haic. Maaih jaav nyei Giduc mienh, maaih jaav nyei sienx fim. Mv baac ih hnoi Ziouv Yesu oix bun mbuo zaah mangc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim za'gengh benx zien nyei fai jaav nyei. Se gorngv zien nyei, se benx kuv mienh. Zien nyei sienx fim se biux mengh kuv sic, siou longx nyei jauv, hnangv Ziouv Yesu nyei ziangh maengc. Yesu nyei maengc buangv nzengc Tin-Hungh nyei hnamv. Yesu nyei maengc buangv nzengc Tin-Hungh nyei korv-lienh. Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc ninh biux mengh cuotv yiem ninh nyei ziangh maengc buangv nzengc Tin-Hungh nyei hnamv, buangv nzengc Tin-Hungh nyei korv-lienh, Tin-Hungh nyei en taux baeqc fingx lungh ndiev maanc fingx mienh bun duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv taux ndau wuov ninh nyei win-wangv, taux ninh nyei sai-gorx, taux baeqc fingx dongh gan Ziouv Yesu nyei mienh. Weic zuqc Yesu nyei hnyouv buangv nzengc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yesu nyei hnyouv buangv nzengc Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv ninh cingx daaih biux mengh cuotv buangv nzengc Tin-Hungh nyei hnamv. Mv baac se gorngv mbuo mangc Faa^li^si Mienh, njaaux jaav leiz nyei douc waac mienh, ninh mbuo nyei hnyouv buangv nzengc orqv nyei jauv. Ninh mbuo nyei hnyouv buangv nzengc zuiz biux mengh cuotv nyei jauv, oix-dekc Tin-Hungh nyei waac, laanh Tin-Hungh nyei waac, maiv maaih zien leiz yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Kungx benx jaav nyei hnangv. Kungx biux mengh cuotv daaih benx waaic nyei ndiangx hnangv. Maaih waaic nyei biouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih, tov Tin-Hungh tengx yie, bun mbuo Iu-Mienh yiem naaiv baamh gen maiv gunv yiem haaix norm guoqv, muangx haiz Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh ganh tengx meih caux yie oc, bun mbuo zaah mangc mbuo ganh nyei hnyouv. Tin-Hungh oix bun mbuo za'gengh benx zien Giduc Mienh, bun mbuo nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv, liuz zoux cuotv longx nyei, zoux longx nyei mienh, benx longx nyei mienh, ei Ging-Sou nyei waac. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh njaaux nyei waac-beiv za'gengh haih bun yie mbuo mengh baeqc duqv muonc duqv mengh gau, biouv longx fai waaic, biux mengh bun mbuo hiuv duqv taux ndiangx longx fai waaic. Yie mbuo zoux cuotv nyei jauv biux mengh yie mbuo nyei sienx fim, zien Giduc Mienh fai jaav nyei Giduc Mienh. Yie mbuo nyei hnyouv siou nyei haaix nyungc, yie mbuo biux mengh cuotv nyei se wuov nyungc. O hnamv nyei Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh oc, bun yie mbuo haih siou longx nyei ga'naaiv, siou longx nyei kuv fienx, siou longx nyei yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo lingh wuonh, yiem yie mbuo hnyouv, weic yie mbuo haih biux mengh cuotv longx nyei jauv, zoux longx nyei sic, zoux ei Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Mv baac mbuo haih jiu tong oc, tong fienx daaih yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih za'gengh longx, gauh longx nyungc-nyungc. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yie, weic zuqc yie duqv siang yungz jiex. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz haic, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Yiem mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muonz, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz haic, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.